kole atu kātaki kia ʻIsikeli pea mo Kamelangi, kātaki mou haʻu ʻo tuʻu atu ʻi muʻa ni. Ke ʻai pē ke kiʻi kehe ʻetau tafaʻaki he ʻaho ni. Pea toki ʻai ko e feliha ni meʻa fai pea mou tuʻu mai leva ʻo hiki mai ki muʻa ni. ʻOku tuʻu mai, toʻo mai fakalotolahi mei he tohi ko ia ʻa Luke vahe 15, veesi 12 ki he 19. ʻE talanoa ai fekauʻaki mo e toko 10 kilia. Ne hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻa e toko 10 ko eni ko eni ʻalu atu ki Selusalema. ʻOku ʻi he potu ko eni ʻa Samēlia, pea ne tuʻu he potu kolo. Ko e kalanga toko 10, Sīsū, ʻaloʻofa mai, fakamoʻui au. Ko ʻene hoko leva ki he talanoa, ne fakamoʻui pē kotoa e toko 10 ka toko taha pē ne foki mai kia Sīsū. Naʻa ne foki mai ʻo ʻange fakamālō kia Sīsū. Pea ne pehē veesi 15, naʻa ne tō foʻohifo ʻi hono topuvaʻe ʻo ne fakafetaʻi. Ko e hā ʻetau foaki he efiafi ko eni? Tau foaki heʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻetau fakamālō, foaki heʻetau hikihikiʻi ʻOtua, foaki heʻetau houngaʻia, he naʻe ʻosi tā tuʻo taha ia ʻe Sīsū ʻene feilaulau ʻi Kalevale. Pea ko ʻeta feilaulau he efiafi ko eni, ko ʻeta fakahā ia ʻeta tui, fakamaʻunga ʻeta tui, fakautuutu ʻeta tui, pea tuʻutai ʻeta tui ʻi hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kole kau hiva ke kātaki he mata foʻi hiva. You are Lord, you are Lord, you alone are worthy to be praised. You are, you are Lord, you are Lord, you alone are worthy to be praised. You are my creator, you are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, giver. You are my God. You are my creator, you are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, giver. You are my God. You are Lord. You are Lord. You are Lord. You alone are worthy to be praised. You are Lord. You are Lord. You are Lord. You alone are worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Fakaʻafiona ʻi tuʻa ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona ʻEiki. Ho ngaahi ʻaloʻofa ʻEiki, pea pehē foki ho kelesi ʻEiki. ʻOku lau ʻi he folofola ʻEiki, ʻoku ke faʻiteliha pē koe ʻi ho tufa ʻaloʻofa mo kelesi kiate kimautolu. ʻOku kimautolu ʻEiki ko e fanga sipi ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ʻEiki. Ko ʻemau tuʻutuʻuni, mau feilaulau ki he ʻAfiona ʻEiki. Ko ʻemau loto ʻEiki, ko ʻemau loto ia he fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. He ngāue kāfakafa naʻa ke fakahoko ʻi Kalevale. Pea ko e ngāue ko ia ʻEiki ʻoku mau lave monū ai, ko e fakakakato ia kiate kimautolu kotoa. Ko kinautolu ʻEiki naʻa nau foaki ʻEiki, nau tuʻutuʻuni he efiafi ko eni ʻEiki, tāpuekina ʻenau fāmili. Tāpuekina ʻEiki honau fale ʻEiki. Fakafonu mo fakapito ʻenau feleoko ʻEiki. Fakatuʻumaʻu kiate kinautolu ʻEiki ʻenau tui ʻEiki. Hangē ko e tui ʻa e tangata tamaioʻeiki ko eni ʻEiki. Pea ko e lea ʻa e folofola ʻEiki, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Kuo fakamoʻui koe, ʻe he tokotaha kotoa pē he malumalu he efiafi ni, ʻi hoʻo tui, ko ʻetau tui, ko ʻene finangalo, ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuakiʻi ʻa e ngaahi holi kotoa pē honau loto. Pea ʻumaʻā ʻEiki ʻenau ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu ʻEiki, ngaahi uike ka hoko mai ʻEiki. ʻA e fetālalo ʻa e ʻAfiona ʻEiki, ho tāpuaki ʻEiki, mo fakamonūʻia ʻEiki, mo matapā ʻEiki, ke lilingi mai ʻEiki, ke lilingi mai ke mau lave monū ai ʻEiki, he efiafi fakakoloa ko eni. Kolōlia mo e lāngilangi ke fakateunga tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. He huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Naʻa mau lea fakataha, mau pehē, ʻĒmeni. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga he efiafi ni ke kamata ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau hū. Praise the Lord. True is the song we just sang. You are God, not just big, not just large, not just the blesser, not just the healer. Hallelujah. He is everything we need. That is the God we serve. I know it's hot. ʻOku ou meaʻi pē ʻoku ʻafu ʻaupito e ngaahi ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamanatu mai kiate au, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ʻe toe vela ange ʻi heli. Ko heli e feituʻu velavela taha. Lolotonga e uike fai ʻemau ako hiva pea ko e kiʻi loki feʻunga pē mo mautolu ko eni ʻoku mou meaʻi. Pea ko e talamai, mai ʻi ki hē, mai ʻi, pea ko e, ei, he naʻa mou anga ki he ʻi Tonga. ʻAi e meʻa ke tau anga, tau anga ki he ʻafu. Ko ʻeku lea ʻo pehē ni, sometimes we can get used to something. But it's not really good for us. ʻIo, moʻoni pē ʻoku fiemaʻu ke tau mokomoko. Ka ko e fakamanatu mai ʻa e foʻi hiva ko ē ʻoku pehē, in the heat of the day, we will join in the fight till he takes us away, till our faith reconcile. As for me and my house, we will serve the Lord. Pea ko ia ʻoku ʻomai foʻi hiva motuʻa ko eni ke tau hiva pē, Ancient of Days. Blessing and honor, glory and power be unto the Ancient of Days. Hallelujah. Fakatauʻatāina ho loto mo fakakaukau. Ngaahi meʻa ʻoku hoko heʻetau ʻātakai, kae hangamālie ho laumālie ki he ʻOtua ʻi he momeniti ko eni. Hallelujah. Praise the Lord. Sīsū. Oh, shikiriana. Hallelujah. Oh, mālō Sīsū, mālō ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha huafa ia ʻe toe laka he huafa ʻo Sīsū. Mau lave ho Laumālie ʻe ʻOtua ʻi he feituʻu ni. Ne hanga ʻo fakafoʻou homau ivi. Fakafoʻou homau fakakaukau. Hanga ho Laumālie ʻo fakanaʻanaʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau ongoʻi ʻoku faingataʻa. ʻIkai ke faingataʻa ia ki he ngāue ʻa e Laumālie. Pea ʻoku mau tukulolo ʻemau ngaahi ʻilo, ʻemau poto, ʻemau malava kotoa pē. Tukulolo ʻi he momeniti ko eni. ʻE taau pē e huafa taha. Huafa Sīsū Kalaisi. Mālō ʻEiki hoʻo kei ʻofaʻi kimautolu. Hoʻo ʻikai ke ke siʻaki kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou. ʻI he momeniti ʻEiki ʻoku ou ongoʻi e lave ho Laumālie ki ho kakai. Ke ʻafioʻi e ngāue ʻoku fai mo e teu ʻoku fai. Kae ʻoua naʻa toʻo ia e tuʻunga moʻoni ʻoku tonu ke ʻi ai ho huafa. ʻA e ʻOtua ke muʻa pē ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻEiki naʻa mau pehē ko ʻemau ngāue ʻoku feʻunga pē ia, ʻikai ʻaupito. ʻOku ke fiemaʻu ʻa e lotu moʻoni. ʻOku ke fiemaʻu ʻa e fakamolemole moʻoni. ʻA e ʻofa ʻoku moʻoni. Foaki ʻoku moʻoni. ʻIo ʻEiki, ko e meʻa ia ʻoku ke fekumi ki ai. ʻIo ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. We thank you, Lord God, for the work of your Holy Spirit moving in this place, touching our hearts, reminding us what's important, Lord God. When all is said and done, nothing will remain but you and us face to face. Yes, Lord, we thank you. We thank you for reminding us your Holy Spirit is here in this place, in Father's house. And may we continue to lift up our eyes to the hills from where cometh our help. Yes, He is the Ancient of Days. He is the Alpha and Omega. He is the beginning and the last. Jesus. Mālō ʻEiki, pea ko ʻemau lotu ia. Toe tukupā foʻou. ʻIo ʻEiki, he momeniti ko eni. Fakaʻatā homau loto ke hū mai ho folofola. Fai ha akonaki, fai ha hiki hake. ʻIo ʻEiki, ke ʻoua naʻa tuku ʻemau lova. Run the race. Yes, Lord, to the end. We love you, Jesus. And everybody says, amen. And everybody says, amen. Hallelujah. You may take your seats. ʻAnge faingamālie ko eni ki he faifekau ke hoko atu maʻa kitautolu. Mālō. Praise the Lord. Hallelujah. Nofo hē pea ʻoku hiva e kau hiva. Maua mo mou ʻo holo homa leʻo. Hangē ko e lau ko e ngūngū pē he taimi ni ʻoku kei lava. He taimi ko ē, ʻilo pē he hoa ko eni naʻe tatangi e leʻo, he taimi ko ē naʻe hiva ai. ʻIkai ko falelotu, ko e feituʻu kehe naʻe tatangi e leʻo. ʻA ko eni ʻoku tau tō mai ki he Saione ʻo e ʻEiki, fakatōtōlaʻā mai ki ai. ʻĒmeni? Moʻoni e lau ʻa e motuʻa, ko e sio ki mui, ko e koto fakamamahi. Meʻa naʻe fou mai ai e moʻui. Looking back is a painful thing. ʻE. Kae fakafetaʻi ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Yes, but praise God for his amazing love. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. How great his love is for us. Neongo ʻetau afe tā tuʻo lahi. Although we may go astray many times, Kei tui mui mai pē. He is still chasing after us. Muimui mai pē ʻa e ʻOtua. He is following after us. Ne ʻilo ko e meʻa lelei ʻiate kitautolu. He knows there is something good in us. Teʻeki ke tau hanga ʻo fakahaʻi mai. That we have not yet seen. Langilangiʻia pē hono huafa. Yes, may all the glory be unto him. ʻO taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hallelujah. Ko e vahevahe fakaʻosi ʻa e hoa. Sister Sona's last preaching. Naʻe lave mai he tohi ʻa Kolose. She was speaking in the book of Colossians. ʻOku ou fakakaukau pe ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻai ai ke ʻosi e foʻi toenga ʻo e vahe. I think to myself, why didn't she finish the chapter? Ka naʻe ʻalu pē ʻo ngata he veesi 17. But she went up to verse 17. He ko hono ʻuhinga ko e veesi hoko ia. Because the next verse, ʻoku talanoa ia ki he fakavaivai ko ia ʻa e kau ngaahi fefine ki honau husepāniti. It talks about the submission of the wives to the husband. Okay, what is wrong with this woman? ʻE? Ko e hā ʻene meʻa ʻoku fakakaukau? Ko e hā ʻene meʻa ʻoku fikaʻi? ʻE? ʻOku tau ʻosi ʻilo pē kitautolu ʻe mātuʻa tauhi fānau. We know as those ʻa e anga ʻo ʻetau, ko ʻetau feohi taʻu lahi mo ʻetau ngaahi uaifi. When we've experienced a long time with our wives, ko e fuʻu palaki poe pē ʻenese, ʻenese, ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa ʻe kitautolu ē. We should know them very well. Pē, ʻa e meʻa naʻe ngata ai pē ia he veesi ko ē, ko e tāpuaki kapau naʻe toe laka ki he veesi 18. ʻIkai ngata, ʻikai ke, anyway, ē? Talamai, Kolose vahe hono 3, pea ko e veesi hono 18. Verse 18. ʻA e kau fefine. Wives. Fakavaivai ʻa kimoutolu. Submit yourselves. Ki homou ʻunoho ʻo kimoutolu. To your husbands. He ʻoku ngali ia ki he ʻEiki. As is fitting. Pe ʻoku feʻunga ia ki he ʻEiki. Hallelujah. Hallelujah. ʻA ia ʻoku mahino ko e fakavaivai ʻoku ʻikai ke palataha pē. Submission is not just one-sided. Pe tafaʻaki taha pē. Kuo pau ke hā, ke ngāue lōua ʻa e ongo tafaʻaki. There is a two-way reason. Kae lava ke hā, ke kakato ʻa e meʻa ʻuhinga ki ai ʻa e ʻaposetolo. So that the intention of the apostle can be achieved. Tau ʻosi ʻilo ʻa e fakavaivai ko eni. ʻOku talamai ʻoku fakatātā ia ki he kau tau pe ko e ngaahi kau sōtia. Submission is likened to soldiers. Ko e anga ia ko hono feingaʻi. ʻA e ʻuhinga ko ē naʻe fakamatalaʻi ʻe Paula. When they would use the illustration. Ke mahuʻingamālie ʻa e fakavaivai. ʻE? ʻE ʻoku ʻi ai honau taki, ē? Pea ʻoku nau fengāueʻaki fakataha leva. They have a leader and they work together. ʻE, ko e ʻalu ko ē ʻa e kau sōtia ʻoku ʻikai ke nau ʻalu tāutaha pē nautolu, ʻoku nau ʻalu fakapupunga. Ko hono ʻuhinga he ʻoku nau mālohi he taimi ko ia ʻoku nau fāitaha ai. For they are strong when they stand together. Meʻa tatau pē ki he malaʻe ʻakapulu. Same thing. ʻIlo pē ia ʻe haʻafanga mo meʻa ko e kau ʻakapulu, star eni ʻo e ʻakapulu ʻi Tonga. Ka ʻi ai ha tokotaha ia ʻe vaivai, tokotaha pē ia mo meʻa. There's no one that will play alone. ʻE ʻikai ke foʻi tokotaha fā, he ʻikai ke nau saiʻia, he ʻikai ke nau leleiʻi nautolu. They won't like it. ʻE moki paasi e pulu he ʻoku ʻi ai e tokotaha fā mo vaʻinga. They need to pass the ball to the other people on the team. ʻA ia ʻoku hangē ko ē ko e fakatātā ko eni ʻa e ʻaposetolo heni. And like the illustration that the apostle gives us here. ʻO ʻene pole, ʻe kau fefine. It is a challenge. ʻE ngaahi faʻē. Wives. ʻE fakavaivai ʻa kimoutolu ki homou ngaahi ʻunoho ʻo kimoutolu. Submit yourselves to your husbands as is fitting in the Lord. He ʻoku hā, he ʻoku ngali ia pe ʻoku taau ia ki he ʻEiki. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mahino mai heni he folofola ko eni. It's clear here in the Word of God. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku siʻisiʻi e kau fefine, It's not saying that the wives māʻulalo hifo kinautolu. are lesser important. Ke pehē ʻoku kiʻi māʻulalo hifo kinautolu, ʻikai ʻaupito. Not at all. Ka ʻoku na taha naua ʻi he ʻEiki. They are one in Christ. He ko e husepāniti pea mo e uaifi. For they are husband and wife. ʻA ia ʻoku ou lea pē ʻaku ki hoku fanga tokoua. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku mou hanga ʻo tuku hifo ai homou ngaahi uaifi mo meʻa, Speaking to my brothers, if there is any time you put your wife down, ʻOku ou tui ʻoku totonu ke toe fakaleleiʻi mo fakatonutonu e tafaʻaki ko ia. Amen? Reconcile this part. ʻOku ou ʻilo ʻe au ia. I know. He naʻa ku tupu hake he ngaahi fāmili. I grew up in Ko e pule ko ia ʻa e tamai. The challenge of the father. ʻOku hangē ko ha sōtia ʻene, It's like a soldier. Ko e meʻa pē ʻoku ne lea ki ai ke fai, kuo pau ke fai ia. Whatever he speaks of, it has to be done. ʻE. Kuo pau ke fai ia he ko e tuʻutuʻuni ia, ko e māʻolunga taha, ko e mafai māʻolunga ko e Tamai. He is the highest authority, is the Father. Ka ʻi heni ʻoku sio ko ē ke fakatātā ki he feinga ʻa e ʻaposetolo ko ē ke lava ke, ʻikai ke ʻuhinga ke ʻai ke fakatahaʻi pē, kae lava ke fakahaaʻi ʻa Kalaisi ʻi heʻene moʻui ʻa e fāmili ko ia. So that you could reveal Christ in the life of that family. ʻOku ʻikai ke ʻai ia ke ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku tau malava ʻe kitautolu. It is not talking about what we are able to do. Pe ko e tuʻunga māʻolunga ʻoku tau ʻi ai, pe ko e hā tau konga ʻeiki, pe ko e hā. ʻIkai, ʻikai ke talanoa ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo ke fakahaaʻi mai maʻumaʻuluta ʻoku moʻoni ʻa e nofo ʻa e husepāniti mo e uaifi ʻi he ʻEiki. But to reveal the staying of the wife and husband is true in Christ, ʻOku ʻikai ke toe fakahoa ki ha faʻahinga meʻa kehe. Not compared to any other thing, tau fakahoa pē ki he ʻEiki. But only likened to the Lord. He ko e ʻEiki pē ʻe lelei ai ʻa e Only in the Lord nofo ko ia. Will the household be in peace. Ko ia pē ʻe ʻi ai e maʻumaʻuluta ʻo e feʻofaʻaki. That is what will keep the harmony and the love for one another. ʻE fakamahuʻingaʻi he uaifi ʻa e husepāniti, pea toe fakamahuʻingaʻi pē husepāniti ʻa e uaifi. And the wife will take importance in the husband, and the husband importance or value in the wife. Pea toe laka hake ai ko e sio ʻa e fānau. And greater in that, the children will see Ki he feʻofaʻaki ko ia ʻoku moʻoni. The love between them is real. Meʻapango pē ko hotau toʻu tangata ni. The only downside is in our generation. ʻAlu e tamai hē. Father goes the other way. ʻE fili mo e faʻē ia ke ʻalu. And the mother also chooses her own way to go. Ko hono ʻuhinga pē ko e ke ʻiloʻi ai e ʻofa ʻa Kalaisi. Because they have not yet fully known the love of Christ. And the children go astray. ʻOku manatuʻi au e fāmili naʻe tokotaha ʻi Tonga, kaungāmeʻa moʻoni. I remember a family back in Tonga, was a good friend of mine. Ka ko hono ʻuhinga naʻe māvae e ongo mātuʻa. But because the parents divorced and they left behind the children. Ko e tokotaha ko eni, tokoua ko eni, ko ia naʻe hoko ko e tamai mo e faʻē ki he toenga ki. And this person became the mother and father. ʻIkai ke ʻalu pē ha taha, kae nofo mai ha taha. Not only one would go and one would stay. Ko hono ʻuhinga pē ko e hā? He naʻe ʻikai ke maʻu, ʻikai ke ha maama ia. There was no light within. Ke hulu atu e maama ʻa Kalaisi ʻi he moʻui. He ko ia te ne malava ke fakaliliu e loto. For it is the light of Christ that will change the heart of a man. Fakahaaʻi mai e fakaloto ʻo Sīsū Kalaisi. The heart, the true heart of Jesus Christ. Fāmili ko eni naʻe ʻalu e masiʻi ko eni heʻene feinga. And this family Ka naʻe hanga he meʻa ko eni ʻo ngaohi e tamaioʻeiki ko eni ke ʻalu māʻolunga he puleʻanga. And would cause this young man to go up high in the government official. Ko e fetaulaki maʻu pē mo ia ko ʻene talanoa pē. And every time I meet him, he would say, talk about what had happened. Naʻe hoko ia ko e tamai mo e faʻē ki he toenga. That he became the mother and father to the rest of his siblings. ʻOua, ʻoua ngaahi tamai naʻa mou hanga ʻo tuku hifo homou ngaahi uaifi. Fathers, please do not put down your wives. Naʻa ko e ipu vaivai kinautolu. They are a weaker vessel. ʻI ai pē taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fakakata. There are times we can make a joke, Ngata pē, ē. Ka ʻoua toe ʻai ke toe lahi ai. But don't go over that because He ko e fokotuʻutuʻu ia mo e palani ʻa e ʻOtua. For they are the purpose and plan of God for you. Vakai ʻoku tau sio, ʻikai ke ngata pē heʻetau maʻu e fānau he ʻaho. Not only do we have children through our wives, Ka ko e fanga mokopuna eni ʻoku nau. And grandchildren also. Pea ko eni kuo ngangana ho maʻulu mo e meʻa he tokolahi fanga mokopuna. Pea ʻoku ʻikai ke nau ō ʻo fakafiufiuʻi ʻenau tamai mo e faʻē, ka ʻoku nau ō mai nautolu ʻo fakafiufiuʻi maua. Siasi ʻo e ʻEiki. Church of God. ʻAi ke mahinoʻi e fakavaivai moʻoni ʻia Kalaisi. Let us really understand true submission. Kau lelei pē ia ki he fuoloa ʻa e moʻui. It is good for a long life. ʻI he maama ko eni, ʻoku tau enjoy. We enjoy life right now. Yes. Ko hono ʻuhinga he ko e meʻa mālohi, ko e foʻi mālohi ko ia ko ē ʻoku ne hanga ʻo pukepuke kitautolu, mo ne fakaʻaiʻai kitautolu. For the power that keeps us going or Ko e mālohi ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. It is the power that is in Jesus Christ. Amen. Amen. Feilaulau taha tuʻo taha pē. One sacrifice for all. ʻOsi kotoa ai kitautolu. Tau hao kotoa pē. Each and every one of us. Tuku ʻi ai kinautolu ʻoku nau tui nautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku nau falala ki ai mo. There are those who have other ʻIkai ke tau tokanga nautolu ki ai, ko e fili ia nautolu fakafoʻituitui. Truths and Ka ko hono ʻuhinga he ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui. But because we know there is a God who is alive. Ko e ʻOtua ia ʻoku fai meesi mo ʻaloʻofa ʻi he taimi kotoa pē ia. And compassionate in all things. Ko e taimi ko ia ʻoku tau mohe ai kitautolu mo tau maʻalalo, ʻoku ne siofia pē kitautolu. When we sleep, he watches over us. ʻOku ne tokangaekina pē kitautolu. Yes, he protects us. Ke ʻoua naʻa faifai ko e hā e faʻahinga meʻa te ne hanga ʻo uesia ʻetau ngaahi moʻui. That nothing would cause us harm. Yes. Talamai ʻe he veesi 19 eni. And verse 19 says, husbands. Ko e, tā ko e kau pē mo e kau tangata hano fakatokangaʻi, ē? Even the husbands. ʻA e kau tangata. Mou ʻofa mai, ʻofa ki homou unoho. Love your wives. Ē? Pea ʻoua naʻa fai anga ke fakaʻita kiate kinautolu. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Malimali pē hoku hoa he sea muʻa. ʻIkai ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku malimali pē. God knows, eh? Hallelujah. Hallelujah. Ko e ngaahi husepāniti, kuo fekauʻi ke nau hā? Husbands have been commanded to love Ki honau uaifi. their wives. Ko e tuʻutuʻuni ia kuo ʻomai kiate kimoutolu. It is the instruction. ʻOku ʻikai ke toe makatuʻunga ia hoʻo ʻuhinga ko ē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tōʻonga moʻui ho uaifi. ʻOku ʻikai feʻunga ai koe ke ke fai e laka ko eni ʻo fakatatau ki he folofola. No. Kuo pau ke tau talangofua kitautolu ki ai. We must be obedient. He ʻoku ʻikai ke ngata pē ia he kau lelei ki ai ko ho uaifi. Not only is it good for your wife, Ko koe ʻe toe kau lelei ki ai. it will be good for you. Amen. Amen. He ko e foʻi meʻa ʻoku faʻa ui atu ai ʻa e motuʻa ko ē ki he uaifi, When the husband will call the wife, toʻo mai e meʻa ko ē. Please bring me this. Kae toe ʻai mai mo e foʻi lau ia mo e, ē? The wife. ʻIkai ke ke lava ʻo lue mai ki ai. Say, "Can't you come and get it yourself?" Mou kātaki pē, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e First Lady. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e First Lady. ʻOsi liliu moʻoni ʻa e First Lady ia. ʻIo. ʻE anga fēfē ke tau lava fakamatala? How can we express or explain Pea mo talanoaʻi ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi the love of Christ ki hono siasi? to his church? Ko e ʻofa eni ʻa Kalaisi kiate kitautolu. This is the love of Christ to us. Ko kitautolu e sino hā mai We are the body of Christ that is seen in the world. ʻI māmani. ʻE anga fēfē tau hanga fakamatalaʻi tautolu ki māmani? How can we explain the love of God to the world? Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai kitautolu ko e kau, hā? Fakamoʻui laumālie. That is why we are called. Tau hoko ko e kau fakaʻevangeliō. Yeah, evangelists. Mālō Nela hono fai e fatongia fakaʻevangeliō. Hallelujah. Ē. ʻAlu ʻa Nela, ʻalu pē ki he maheni mo e taʻemaheni. Fāmili pe ko e fāmili ʻikai. ʻO aʻu he hala puleʻanga. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. That is the will of God. Ko e moʻui ia ʻoku fiemaʻu ke fakahaaʻi mai he Kalisitiane. That is a life that should be seen in every Christian. Father's house. Fēfē ke fakahaaʻi mai ʻiate kitautolu? How about we reveal it in ourselves? Ko e ʻuhinga ia ke tau fakatokolahi mai e kakai pē. Not only Ko e hā haʻatau ʻuhinga mo e meʻa, ʻikai. Yeah. Ko e laumālie ʻoku fiemaʻu ia ke fakamoʻui. Increase in numbers. No, it is souls that need to be saved. ʻAsinga ia ko e ʻikai ke tau ʻilo pe ʻe foki fakakū mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And because we do not know when our Lord Jesus Christ will return. ʻE anga fēfē ke tau hanga fakamatalaʻi ʻa Sīsū ʻi he, ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ki hono siasi? And how can we express the love of Christ in his church? Fakamatalaʻi ia ʻi heʻetau, hā, ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻi māmani. It is shown in our love for those who are in the world. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ha taha ia ʻe ʻofa kiate kinautolu. Well, there is no one else who will love them. Ko e siasi pē ʻo e ʻOtua ko ia pē ʻe ʻofa kiate kinautolu. Only the church of God will love them. Moʻoni ʻoku lahi ʻaupito e fakaʻuhiʻuhinga mo e ngaahi tōʻonga moʻui kehekehe ʻe haʻu meiate kinautolu. Yes, there are many other reasons, many different lifestyles that Ka ʻoku ʻikai ko haʻatau tuli tonuhia kitautolu ia. But we are not to, Ke ʻoua te tau ʻaʻahi kiate kinautolu. Yeah. ʻOsi ʻilo pē ko e tokotaha. Use that as an excuse not to visit them. Naʻe tuʻo fiha ʻaʻahi ki ai. You know, the one that you have continued to visit. Ka u ne kei tuku noa ai pē ʻoku ʻikai ke fakafanongo atu ia ki hoʻo. They are not really ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke taʻofi ai ʻetau ʻalu ki ai. Taking on your advice. Lava pē ke ke ʻalu mo ha tokotaha. You can go with someone and visit them. Ko hono ʻuhinga ko e mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he foʻi laumālie. Because the Lord Jesus Christ values the soul of every person. ʻE mai naʻe kamata hono fakamatalaʻi ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻo kamata mei heʻene fili ke hā, feilaulauʻi maʻa ʻataʻatā pē. It's unconditional love for us. Hallelujah. Fakamamafa mai ngaahi uaifi. Emphasize. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻe hā. For us wives. Submission. Fakavaivai ki he husepāniti. Yes. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. That is the will of God. Amen. Meʻa fakaʻofoʻofa ia mo tāpuaki. It is a beautiful and blessed thing to see a family ʻoku feʻofoʻofani ʻenau nofo. Family where they love each other. Kau young couples ko eni. Yes. ʻI ai fanga kiʻi fānau valevale meʻa. Kamata ke tupulekina. Begin to grow ʻI he melino pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi. In the peace and the love of Christ. ʻIo moʻoni, ko e moʻui ʻoku pau pē ke ʻi ai e fehangahangai he taimi. In life there will be challenges. Ka ko e kau ʻa e ʻEiki he moʻui ʻa e fāmili, But when God is with the family, ko e koto tāpuaki ia. It is a blessing. Amen. He ʻoku kei hoko pē ʻa e mamahi pea mo e faingataʻa, ka ʻoku kei lalaka pē ki muʻa, heʻikai ke faʻa nofo ia. For the pain and hardship will still come, but they will still move forward. Yes. ʻE pau pē ke fai e lalaka ia ki muʻa. Yes. ʻA ia ʻoku ne huluʻi mai heni e fakahāhā ʻa e tōʻonga moʻui ʻi he ngāue ʻoku fakahoko ʻe Kalaisi, pea mo hono ui ʻa e kakai tui ke fakahaaʻi atu ki māmani ʻa ʻene ngaahi meʻa fakaofo kotoa pē. Hallelujah. Calls us as Christians and how to reveal the love of Christ to the world. Veesi hono 20. Verse 22. ʻA e fānau, fai talangofua ki hoʻomou mātuʻa ʻi he meʻa kotoa pē, he ʻoku lelei lahi ia ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e talangofua, Obedience ko e meʻa pē ia ʻoku kau lelei pē kiate kitautolu. is a good thing for us. Talangofua kae faingofua. Ē? Pea kapau leva ʻoku ke fakakaukau koe ke ʻoua te ke talangofua, And if you are thinking to not be obedient, tau fiemaʻu pē ke ke fakamatalaʻi, ke ʻi ai pē e femahinoʻaki. Ē? Yeah. Ke ʻi ai pē hono mahuʻingamālie he taimi ko ia ʻoku ʻikai ke tau fai e talangofua. Tautautefito e fānau ki he mātuʻa. Especially from the children to the parents. He ʻoku ou tui ko e konga lahi taha ia ʻoku faʻa uesia ai e fānau eni. Many times, for many children, Kapau naʻe kiʻi hapoʻi ia he meʻa pea ʻalu ia ki he ako, pea ʻilo he faiako ia naʻe tā ia ha lula pe ko e hā. ʻOku ʻikai ke, ko e meʻa ko ia ia he puleʻanga ko eni ʻoku tapu, no. In this law. Ē. ʻE hangē pē ko Neo, naʻe tuʻo taha pē hono hapoʻi ʻaki e uaea. ʻUhila. Pea poto ai pē ʻa Neo ia. Foʻi ʻalu foki pē ko ē ʻa Neo ko ē ia, ʻikai pē ke toe sio ʻa Neo ia he ʻalu ko ē ki he shopping, naʻe ʻalu ʻa Neo ako. ʻOku ʻi ai e neongo ko eni kuo fānau, tokolahi mo e fānau ko eni. Kuo ne fili ke muimui pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. No. ʻIkai ke ha meʻa ʻe faingataʻa fānau. Nothing is too difficult. Ko e taimi eni ke mou ako ai. This is the time for you to learn. Kapau te mou toki ʻalu ʻo maʻu ha fānau ha, If you then have your own children a day, you will look back and say, Ko e manatu ia vahevahe naʻe fai, I remember the sharing of the pastor. Ko e anga maheni ia kiate kitautolu. Pea kuo anga ki heʻetau fānau. And our children, Pea ʻoku tau hanga ʻo ʻomai kinautolu ki he Saione ʻo e ʻEiki. For we bring them into the Zion of God. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke hoko pē ka tuai e foki mai ʻa Sīsū. And if Jesus returns, ʻE ʻalu hake mo e fanga mokopuna ʻo fakakakai hono siasi. Pea hoko atu mo e tauhi ko ia, ka tau hiki atu kitautolu mei he maama ko eni ʻo talitali mai. And wait on them. Ko e konga ia e moʻui ko eni ʻoku tau ʻi ai. That is part of this life. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ko e nofonofo pē, pe ko e ʻeveʻeva holo pē. Yeah, true. ʻIkai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau ʻosi faʻo ʻi hotau ʻatamai, There are things already in our minds and in our hearts fekauʻaki pea mo e moʻui. Regarding life. Pea ʻoku ʻikai ha toe moʻui ia And there is no other life ʻe lava ke fakahoa pea mo e moʻui fakakalisitiane. Can be compared with the Christian life. He ʻoku moʻui ʻa hotau ʻOtua. For our God is alive. Pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Yes, and our Lord Jesus Christ. Talamai ko hotau tokoni ofi ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. He is our close friend. Ko e taimi ʻoku ke palopalema ai, When you have troubles, ui kiate ia. Call upon him. He ʻoku ne ofi pē kiate koe. For he is close to you. Ko e statistic, ko e anga ʻo e sio ʻi ʻAositelēlia ni, fakafuofua ko ē ki he pēseti ʻo kitautolu ko ia ʻe vete mali mo e. The divorce rate in Australia. Pēseti ʻe 30. ʻUluaki, pea hoko atu ai pē ʻo iku ʻo māvae. 30%. Ko e meʻa ʻoku ne huluʻi mai ko ē heni. That is what is highlighted here. If you have children, ʻOku fēfē ʻa e tuʻunga ko ē e fānau? How is the position of the children? ʻIkai ko ʻeku lau ena ʻaʻaku, kapau naʻa ku lave ia ki ha taha ʻoku tau kau heni he tuʻunga ko eni. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau sio ki ai, ʻe fēfē ʻa e kiʻi fānau ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai e tamai pea mo e faʻē. How would these children grow, or what would their future be if the father and mother are not there? Naʻe ʻi ai e kiʻi fānau ʻe taha, ko e meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi. There was a Ko e lahi taha, the eldest, naʻe taʻu 15. was 15. ʻI he māvae ko ē naʻe ongo mātuʻa. Pea ʻikai pē ke haʻu ha taha ia ke nofo hē, kae ʻalu pē tokotaha. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni naʻa ne hanga ʻo tauhi ʻo tokangaʻi e foʻi toko nima, te naʻe toe iiki hifo ai. ʻOku ou talanoa ki he, the reality is happening in our society. ʻIo. Kae hangē ʻoku tau toe sio kehe pē tautolu ia. Tau hangahanga kehe pē ki ai. Ei, ko e ngaahi foʻi laumālie ē. These are spirits. Ko e ngaahi foʻi laumālie ē. Ha meʻa ke tau fai ai, ha meʻa ke tokoniʻi kinautolu. Why don't we do something to help them and support them? Pea neongo ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga ʻoʻona. And although there are many different reasons, ʻE ʻikai tau hanga kitautolu ʻo toe fakaʻuhingaʻi ha ʻuhinga kehe. Ko hono ʻuhinga he ko e kakai lotu kitautolu. Because we are Meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau tokoni, believing people. All we can do is to help and support and pray e fanga kiʻi fānau ko eni ʻoku nau fou he ngaahi meʻa ko eni. for these children who are going through. ʻOku ʻi heni e kau taki, ko e poate. The leaders are here, the board. ʻIlo ha kiʻi fāmili ʻoku fiemaʻu e tokoni ko eni. You know, our family who needs this support. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai. That is why we are here. ʻIkai ko ʻetau haʻu pē ke tau fakahikihiki pē hotau ʻOtua. We're not just here to just Kae tokoniʻi ʻa kinautolu ko eni. Well, we need to help those who are. Masiva mo tukuhāusia. He ko e ui mahuʻinga ia kiate kitautolu. And that is the high calling for us. Veesi 21. ʻA e ngaahi tamai, ʻoua naʻa mou fakafiufiu ki hoʻomou fānau. Fathers, do not embitter your children. Telia naʻa nau fiu ai. Or they will become discouraged. Ko e laumālie ʻoku pelepelengesi. It's a Pea ʻoku malava pē ke uesia ngofua. soul, and they can be easily deterred. Amen. ʻOku fiemaʻu ke tokangaekina. We need to take care of them. ʻOhi hake ʻi he founga ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And bring them up in the way of the Lord. ʻOfaʻi kinautolu. Love them. Tāpuakiʻi kinautolu. Bless them. Fai ha lotu maʻa kinautolu. Pray for them. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga ia kiate kitautolu. I believe that is a big part of us, Father's house. He ko e fale ʻo e tamai ʻoku ʻiloʻi ai ʻa e ʻofa. For in the Father's house, fakamolemole. Love is there. Forgiveness is there. ʻOku totonu leva ke fakahaaʻi ke ne ha meʻa ke ne hanga ʻo fakaʻaiʻai kitautolu. So this should be something that should stir us to do something. Ko hotau tangata ʻi loto ke tau laka ʻo fai ʻa e ngāue ko eni, ē? Veesi 21. ʻA e kau tamaioʻeiki, faitalangofua maʻu ai pē ki hoʻomou ʻeiki fakakakano. ʻOua naʻa ʻi he ngāue fakamamata pē, ʻo hangē ko e kau fakamālie ki he tangata. Yeah. Ka ʻi he loto totonu ʻo manavahē ki he ʻOtua. Hallelujah. ʻOku mou ʻiloʻi, ka tau ka fai ʻaki hotau loto, You know, if we were, ʻa e totonu ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne finangalo mai ki ai. If we were to do it with our hearts, the true intention that God wills, ʻIkai ha meʻa te tau faingataʻaʻia. Nothing will be impossible. Te tau hoko ko e koto tāpuaki. We will become a blessing. Amen. Ke tokoniʻi ha kakai tokolahi. To help many people. Lolotonga ʻetau kei maʻu e mānava moʻui. Whilst we have the breath of life. Ko e hā hano ʻaonga ke tau toki ʻalu ki faʻitoka toki What is the use to fakaʻamu mai ki ai ke tau fai e ngāue ko eni. go to the grave and then want to do this work? Tau fai e ngāue ko eni he ʻaho ni. We need to do the work today Lolotonga ʻetau kei maʻu. whilst we have the opportunity to do so. Talamai, ʻi he veesi ko eni ʻoku ʻikai ke fakahalaki ʻe Paula ia e kau pōpula. In this verse, it also says, Paul doesn't say the same. Ka talamai, ʻoku ne hanga fakamahinoʻi ʻa e laka hake ʻa Kalaisi ʻi he kakai kotoa pē. ʻA ia ko e foʻi konga ko eni naʻe lau ko eni ko heni, ē? Pea kapau ʻe ʻikai ke maʻu moʻoni ʻa Kalaisi ʻi loto, ko e hā ʻa e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu ʻoku moʻui he ʻaho ni? Ko e fehuʻi ia. Well, unfortunately, ʻe taʻeʻaonga ʻetau tui, pea ʻe kei maʻu pē ʻetau angahalaʻia ʻiate kitautolu. Ko e hā? Pea hoko ʻetau feilaulau mo hono mateakiʻi ʻa Kalaisi, ko e muna pē. Kapau ʻoku tau fakaʻamu ke fai ha meʻa lelei, We want to do something good for the Lord. Tau fai ia kamata he ʻaho ni. Do it today. Amen. Lahi e ngaahi ngāue lelei ia mo e ngaahi meʻa. There are many good works Ke tau fai ko hono ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. that we can do for the kingdom of God. Fakafetaʻi kinautolu ʻoku nau kei fai e ʻaʻahi ki falemahaki, hangē ko Nela. Praise God for those who are still visiting hospitals. Mo kinautolu ʻoku nau ʻalu tokoniʻi siʻi kau tukuhāusia he ngaahi ʻapi. Those who go and help those. Nofo ai e tamaiki tokolahi. Mahalo ko e tokosiʻi pē ʻoku ngāue, ko e toenga And only a few are working. ʻoku ʻikai. Ko e ngaahi fiemaʻu ia he community. These are the community needs ʻOku ʻomai kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. that the Lord has given Ke tau fai hono tokangaekina kinautolu. unto us to look after them, Fakafetaʻi. take care of them. Ko hono mahuʻinga ʻo Kalaisi kiate kitautolu. The value of Christ in us. Ko e fakalelei naʻa ne hanga ʻo fakahoko. It's the reconciliation that he did for us. Amen. Fakataha mo hono akoʻi ʻa e ʻamanaki lelei pea mo e melino foki. Together with his teaching. ʻIo, naʻa ne tokoniʻi kitautolu. And peace. Yes, he helped us. Ke tau hoko ko ha kau tokoni ofi. That we will become close help Ki ha toe kakai kehe. to others. Ko e hā nai ho taumuʻa he ʻaho ni? What is your purpose for today? Hā ho palani ke ke fai, te ke ʻaʻahi ki ha taha ʻi he efiafi ni? What is your plan for today? Will you visit someone this evening? ʻAve ha kiʻi foʻi mā. Will you give them a bread? Ki ha kiʻi fāmili tukuhāusia. To a family? Ko e pole ia ʻo e efiafi ko eni, siasi ʻo e ʻEiki. That is my challenge for us, church. Tau kei maʻu e sino ʻoku moʻui lelei. We still have good health, ʻAtamai lelei. a mind that is still working well. Te fai ke tau fai ha meʻa. Let us do something. Fai ha meʻa ke fakamoʻui ha foʻi laumālie. Save a soul. Fakatauʻatāinaʻi ai ha laumālie. Free someone. Ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. For the kingdom of God. Kole pē ki he kau hiva, ʻunuʻunu mai. Ask the worship team, please come. ʻOku ʻi ai e hiva ʻoku ngāueʻaki. Never fail me yet, Lord. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau tōmui, pe te tau tōnounou he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Lolotonga hono ʻosi ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻe tautolu e laka muʻomuʻa ko ia. Never fail me yet. Never fail me yet. Jesus' love has never failed me yet. This one thing, this one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Sing it again. Never failed me yet. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. This one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet. Hiva mai faka-Tonga, ʻoku ʻofa. ʻOku ʻofa mai, ʻoku ʻofa mai, ʻoku ʻofa mai ʻa Sīsū ē. ʻOku ne tokoniʻi Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Praise your name. Kole pē ke tokoni faifekau ke ne lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Mālō. ʻIo. Sīsū. ʻIo. Mālō Sīsū. Mālō. ʻIo, tokoni mai. ʻĒmeni. Mālō.